Karbi Longri Abirta pen neli jitramsa non birta ang ton pen langpunay sinang. Lok Sabha मध्ये MP किलिगलong APHLC arat chari pen karjap dunji aphant APHLC a candidate jaiga thar therini phai thongkep arni DCSI hemalong nominations alu ke jogdam laso nominations alu ke jogdam ahut sami APHLC arat chari along song japu song japi pen chenglong APHLC phan ningit the arat tum chitong dun MP kiligilong karjap dunji aphan nominations alu jogdun elo MP kiligilong jongsi haidun del putang the catching siki Karbi Long lapen dimasa arat tumakar I article 244A autonomous state ki palong jipan parliament long si catching siki lam jaidun ba prangpo lapen labang so sai pa chunji aphan si size temi klempon pa prangpo lapen ki 6 dul aja kong ke pangtang thuji 6 dul aja kong kang bu ans temi catchi ban thu aji aphan si sai klempon pu pusi APHLC akenit jaiga tharpen phereke thinu lamning jeipon DC by the returning officer to alang tium ke lang ateng ta choklo pusipu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le kopia ke mang se nang le labang so MP farman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pen si itum long nang ji ke di la lo rat atum aja kong pen pete itum klemon e la pen a jok oton democracy a law pen pot si ilitum election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le ticket to gen itung o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to et nang po la hello la pen dak Karbiang Long inglong a rat atum akay lapen along ri tuke pe jok vek nang po lai lo akam lapen khilonjia ohomia tum lapen ke adivasi tum alang litum akay lapen along letan itum rai pivek po lapen alang litum na elitum chini lo adivasi tum da backward pick kedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po lapen ohomia khilonjia to mange mathapon vek po lapen CAA UCC lapen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act po albangke pavidet nang ji lailo nitum lapen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang lapen di mahasau nonamat ponchat nang bikok lo halo so ponchat di mahasau penta ako pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under 6 schedule se hadak pang tang tu nang ji lapen ilitung Karbiang Long ta ponchat allo nang pilutang lo election council election da ponchat allo pen si pe dorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tu nge claim vek po lapen non la autonomous award abedet lapen non na itum lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ke di non ke autonomous po alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum ban sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum ban nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako pelong tu nang ji a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke
เคซี่แล้วเราเป็น number 3บางแกริงเวลลาอีซีเลลา number 1สิตุมลองปอปุสีมาทัลอาเทมา number 1บางตาละเกท็อปตลอดละแก free symbol บำลัง reserve กะลีละแก Sir, nanam ki hai jipan ning ki thekwan do. นี่ตุมบางแก100% สินี่ตุมนิงเทโลลาบางแกนอนบัตไตเกอาเทมาตุมอิงลองอารัตตุม just semet อิงลองอารัตละเป็นคิรอนจีโอคอมียตุมละเป็นอาดิวาซีตุมเกอาเคละเป็นอลองรีกิวิร์จีพันเกจอกตานิงหังเฮกดีอิลิตุมเอเคเป็นเอลองรีเกโดจีพันซีกาเช protect จีพันซีอิลิตุมเกเคลมหลอกปอด election บางเนลิตุมsi highway popular tema BJP Congress ka do itong lagay akay ben along ri do nang ji puge ning je kala tumke Sir, nang lepu hai nang tum se hai jip lo. Lase nang tum hai der lo te ki cheng sia Parman Karbi Long nang lepu pia side ke deng. ke deng vek je bang lagay 60 la autonomous state abang lo number ke cheng si number 1 lo la pen number 2 ke lagay 6 schedule kapang tanga kam lo anpar ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act hala ta pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke van la pape dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang autonomous area po bangay tum chalong tu vek nangi la pen Sir, public and short is a message, sir. rat aphan ke than kang tum ke la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulotang te ron ka chedan ke ko pia pasi ke chedan ek khei la pen elong ri ke chepe jog ye phansi ron ka chedan la pen ron ka chedan ke la election hello ron ka chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello ilituma AK47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo e chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kaddo kavita APHL sia tomphan pi lap nang po la hello Kiram tang theri ni pha engkor sirke pani abarim song troka tumpen pherengke mai kanipon laso pherengke mai long pen alang li tumpen kaning je pon atengki Karbi long pen dimaha sau a hemprek a pharman risim kang tang pen che song pon lo laso phi monsa maklang an bang si state la pen central government atum pen kedam tang suhine engkor si titini phai pli ani lamdon mati MOS che tok pon lo laso lamdon ka che tok mati MOS ateng pen pini anta pachung pon pelang abarim song troka tum klembang puatum phan non mangki inunar phanta voreng abar sai mane chukamar anghoi ki pipede da joksi ani om ke chuji phanstmi pang hemsi chongda du nangset luput alang li tumpen ningri pol renti lap su pherkia mailong pen alang li tumpen ki hang pon lamang ki MOS 2021 accord prabjin pen pachun pon serak nangji MOS 2021 accord ningkan hinira e bengan chok elu pinyanda KCC tum people si insam rilo MOS 2021 accord ateng pen case ke tu ansame chen lapu mari pabe lapu si lam chak chak ponlo bonsa pini anda KCC atum ing financial package atang kapen KCC atum song claim barim atum maphan people si forsai people pedelo some chief minister pen special package atang ka people si claim barim atum maphan KCC pen people pedelo MOS 2021 accord ateng pen KCC atum people si song along claim barim atum phan people si department along chokomar anghoi mati boreng anghoi people pedelo MOS 2021 accord ateng ben KCC atung songklem barim atung phant for example oversight PC pipon pedalo KAAC si atum song truck mate abarim song truck jabang atum phan people si political oversight mere ticket sami pipon pedalo Karbino Tamas Council atum abarim song truck atum doana phan sami pravjin pent Karbino Tamas Council atum pent abarim song truck claim barim atum phan sami pravjin pen oversight pipon beg nang jipusi labang su pharkia mailong pen alang litum ning jepon nilitum fresh meat kang ni nangkok alam the puthak lahano ke dam chang apor nilitum song trok atum MOS saputha number 1 lahano MOS accord ke pachun implementation prabjin pen pachun nangji council atum piposi nang sampiri ma labang so puthak prabjin ben nilitum phan
nang chingwai pini la penang pachun pi vek nang po number 2 21 accord ningkan hinira adha 2.5 years lo pleng et lo pipot KSCC atom in samri council kachari tum CM pendang lok la dak council kachari tum piposi pini anta nang sampiri number 3 la hendo accord ateng case doan pajut ponpo pu pipot KSCC tum in samri pini nilitum komame ke hajara ke dun song somatum hajara ke dun penseng lok nani ne akam ke chongdat pensin nilitum non mat dobom dambom kila pusono una hud nilitum hana case nang le rok nilitum napen ko charjapi lape nilitum ko napen lo e family bhan ke chosolai hajara ke dun apor hud nani police nangiri pir thea case do pikla apot KCC ben people nilitum han ing sampiri pipot ke chakateng nilitum han non pudan ang pachun pipeda nilitum han hengno dak po pensi nilitum non wanglo BJP long sidolo wai pista pipot sinitum han non putan ang sampiri number 4 financial picket atangka pen KCC atum song claim barim atum han pipot warsai pipeda non nangkele tang da kisumana kam dolo nangkele tang da dolo la sopu thak pipon nilitum han nanglang pon peda la kenang litum hitame mo nang litum hitame non karjulong tum ta dota hai ponang litum pherangke hoi tum hitame nang litum ta arjulongi pen la suak nangkele leke la kadog ve rata chini lo pe pon nilitum han nang pangkrewe la pen pipon nilitum han nang pipon peda ধরক 2 crores banglo 5 crores banglo la anang pipon tu wala mali nilitum han isi nangtum to isi song long pen lak pho lak trok ba lak kep isi na adjustment pen nilitum han kereng war sai nang pipon tha he pipon nang sampiri financial package salong number 4 chief minister assam pen special package atangka pipot song claim bari matoma phan KCC pen pipon pede central chief minister pen lo chief minister hoi pen da pikes do pipot tum hanang pipon peda pipot sing samre ki karon arjunang kok po CM pen apikes lo chief minister pen 7 number 6 number accord ateng pen KCC atum pipot song claim bang atum aphan department along chokomar job awar sai long pon peda pini Nagaland border chot kalisi as Meghalaya border pirthe banglong le nang thi bom nang pet bom huso hot ke ne tum hanang chakela henlo nang tum aphan an ke border nang along sinang bibo border along sinang bipo border pot pipot pini nang pipeda nilitum song ke netum ke hile training enang nelo nonge already hile training e thek tang lo netum phan konane forest along hai hitame nang jok dun melo isong long pen bang phoke po tame song trok lo 300 jon bang pharo thom nilitum hanang bino nilitum ki family ki chelana i phan ke dopo mate kopi po nang pipeda kopi po nang samri bang pini ani si Assam Meghalaya border langtha bang nang pet lok non puta ta ilitum ke protegi phan nilitum protegi nilitum ta longri phan sing honduk bo joinesi nilitum hile song olo mate te pini laso MOS kachit dokolong ateng department long pini forest department lahai long tamin nilitum han awar sign ang pini number 7 accord ateng pen KCC atum song claim barim atum phan prekjam awar sai pipon pede latalo KCC atum song trok organization jabang atum aphan politikera wasai mate tiket pipon pede nange kecheng ke nelitum han tiket anang pipon po lakadogowe nelitum han pini nang chong thuide da teng lo nang chong thuide manang chong thuide lo nilitum ke sarkar nilitum
ekor ahut kaduk ave kewang ahutanta kongres long ta ahuta heri lo ke non last ke BJP tum si nang ruling lo BJP nang ruling hut anta nang tum asong tum an nang tum wangon misenon pupena jok pini nili tum ke wang andan pini BJP long hidolap lang nili tum non anda tangte ko pepon nili tum han pini hangawar saida weda pipon nili tum hanang lang pangkreve aposi prabjin men la bangso aputhak nili tum hana pachun pini sirket KCC atum song trok lembarim atum do anapan prabjin warsai dowa ingpu pon nangji sirkep lo nitum dak ke jong pondo monang litum etame pon sirkep an litum ke jong pondo KCC song trok lembarim atum apan do anapan prabjin pen warsai piponi okol ladake mopen lipu lo muthor por Meghalaya border ponoi Nagaland border ponoi bangke ahoy adui ahoy nang petlok litum songo tumapan osomar tum litum nonmat do thip lang isivet lang akla isivet lang aposi nilitum han labangso awar signing pipon vekni forest department ponoi ajat ponoi pulis tanang pipon popo pini Karbi Anglong pulis tanang pipon popo ilitum adingi ki pipon ni gali non phiong bang kreong bang bodolen ke non training pilok lo laki news long hikari ke taklang woi lo balapu arjulong woi lo tum Karbi Anglong han pipo he non putang pang samri rada phan ke chuningri la hen lo mut amuna mat ke rada tum ta la bang solam the puthak nang inside dun tha la pen rada tum hitame nang chirap nang chitodun popusi nilitum ning thelo pen la bang so aputhak la ka dokove nilitum ke claim ke dam angbong along kopini aketikuk dokok pote la long hitame litum hanang chirap nang balaan suse nilitum hitame la bangso Karbi Anglong ke misenya phan ke bor i along nang chirap nang chitodun popusi nilitum ning the la pen CM Dr. Tuliram Ronghang alang li sitame labangso apot prabjin pen nilitum hanang pachun pini la pen prabjin pen nang ching wai pi nang ji pusi nilitum media hoi pen than pe chini lo lapon hen chun nang mani ki chun bom bang ke nilitum 200 crore special package MOS along bang G2 2021 according pen bang ke nilitum 200 crore already central pen release lo so bang no nilitum phan parju je pin pen sinilitum officer phan ta parju je manilitum kadok be phan parju je pin so si KC ke charia bang phu tum je pathek je pari pen si la bang so ka khor chalo kunat no khor cha ne kunat no ki padam ni ko so ni tum thang la chini din de stami already central pen bang ke nang release lo la bang ke 200 crore la bang ke la number 1 along bang ke la si number 1 lo hai implementation 2021 accord pachun ji implementation prabjin pen pachun nangji ko lama pu thak do ana close nili tum phan nang pachun pine ningkan hinira chitim nili tum chonghong alo chonghong chepa ning ding alo bon se dame nili tum phan la bang so do ana close nili tum accord ke chito pot piniar ni nili tum mala power tangka jitu scheme bang ke wan lo isi hini ma wan bom lo sidami nili tum phan power hajitu ke nang sot mukha bang nili tum phan non puta nang claim bi team Karbi Anglong to ni nang sampidun ri la pen state sarkar central sarkar sami nili tum phan nang sampiri la aposi nili tum phan prabjin pen chuni ri padi krim lo la pen nili tum chonghong ke laklei pusami non nili tum ke lak lo aposila implementation na ke do an ada fast mini tum hala prabjin pen nang bachun pi vek nang pusini tum la so a media hoi pen ni tum chuning rilo la pen KEC abutung num hata chuning ri padi krim la pen state pen Karbi Anglong hemprek a parman si risim gang tang pen ti song lo bon sem non aphi bang ki MOS ti tok throng lo la pen labang so MOS ta non kachari bang government atum pen pinyanda pachun pon tek thelang la si non MP ki liga hutki kuma government atum pen si labang so MOS ke pachun pon tek sima la pen radakar ik matum si ke wan tek sima hala so party lo masi chirap che tu dun throng bu busi labang so pherang kia ma long pen alang ni tum pen ningji pon thu nang punang hang tang lo ing sam yin pen ekor che tok si hemprek hang nang pula nang hang lo la pen ili tum che don si thoi nang sun lo
kado kawe cetok dun lo lata nang pachun nili tum kemang teng nang pachun pipe nili tum kemang ko pima article 244A lapen Congress sarkar dam joi pen api nili tum BJP sarkar banglo BJP sarkar long nili tum article 244A la so puthak nang pachun ji phan nili tum chingki chethan pensi alang tum long nili tum rolling sarkar long do na pu pen na jok nili tum dipu club along nili tum or leaders nili tum hadak ching room si BJP along join dun lo BJP along join dun data ko pilong man nili tum han pini ani anta na ke chong thui to lasi song trok akorte tum pini pen nili tum matha pamena lapen Karbiang long ara pini pen matha si ili tum ko phana ke chong thui the party koloma ili tum pini pen matha pa me pele ili tum non ke bangi election ke vote pi pame nai so na ke chong thui party lok ba ke ili tum dober nang ne pen ili tum che chak ver nang ne kedap tanga por XUPDS tum han chong thui tang lo package ko ana package ne ke tok tanga pota alang tum phan implement inut ba ke dar se sakuri ke long do na be inut ba ke dar se contract ke long do na be inut ba ke dar se pine ali ke long do na be la son lo bote ili tum hata non na ke chong thui bi phansi angring do tang lo la si ili tum la son na ke chong thui bote ili tum han ke wang jilang por bang ili tum che matha pami nai song trok akidas tum I sivet aklai dora ili tum ke wang je por ke la so si chingrum si tum council theng no punon dispur punon delhi punota ili tum dharna dona kogi lasi kaddo ka be media hoi phanta chuning rilo pini pen itum phan la so nang ka pache thang pani phansi neli tum nang li tum phan chuning rilo la pen song trok akorte ili tum kaddo ka be sitame pini pen mesen kolosi itum phana ke japon thegima itum akemang ko mat party sin nang ka chun pi thegima ili tum phana ke chong thui chot kali non ili tum ke darsum nani hajira ki dun nani auto ke cheve nani atheng ke pu lasi che thek long ili tum asar tum long chu hang nang po council pen na ke rabre council pen ta itum phan thang ta na rap re lang ni tum konat pen lo na tum phan ke rap piji la son a problem sin ni tum wang lo non ni tum ke kido ke tha ki churi chwala ni li tum ke na hok dak atwara be contract choklem don thai be bipar choklem don thai be contract nang pipo contract bill nang pipe contract ni tum phan pi la si ni li tum pini ning jang ge si labang so media hoi phan nang chu hang nang kok athe ke la lo la si ni li lam pading oi lo la pa si ni lam theta kang ton lo pardon Pini birta bangkil an sekang ton poneglo, domi thangme kardom.